iḥḍer-d imi ɣzen lmitrat timezwura rrif n ubrid yettawin ar Uzaɣar akken ad d-ssalin aman ar Buzgan. Teẓram Buzgan txuṣṣ waṭas deg waman, ladɣa deg unebdu. Ihi neḥḍer-d lmitrat timezwura i d-ɣzen deg ubrid akken ad, rrif n ubrid akken ad d-ssalin aman ar Buzgan, asenfar-akini ara iɛiwden cwiya neɣ ciṭuḥ tama-akini n Buzgan s waman ara d-yalin deg Uzaɣar. D ayen ara d-nwali di ttṣawra-akini anda d-nesteqsa ixeddamen iqeddcen i tama-akini n ubrid. Donc ass-agi tebdam taɣuzi s yakini. I ukessar-ina mazal? Ukessar kumaṣan. Kumaṣan dina. Anta lǧiha, anta qqazen akkagi? Qqazen i ukessar. I ukessar ma leḥqeḍ qrib wasif, d la piste-nni bac ad tkecmeḍ akka. Ah oui. Aywa, syin truḥ. Dini bdan qqazen tura dinna. Din, din, din. I kečč ad tedduḍ neɣ xaṭi? Ah, kif yehwa. Ddu, acu ɣilif, acu yellan deg-s? Ini-d kan isem-ik, leɛnaya-k. Nekkini? Isem-iw Racid. Racid. Daki n Buzgan, neɣ xaṭi? Ah, Draɛ Lmizan. Draɛ Lmizan, xir nnas. Truḥeḍ di Draɛ Lmizan bac ad tessiwḍeḍ aman ar Buzgan, neɣ? Bac ad tessiwḍeḍ aman ar Buzgan. Tura. Ah, wali. Bon, akka ttxedmeɣ internet, maɛlic. Anda k-yehwa xdem-it. Ini-d kan a Racid, tura d-tawim aman-agi, anda d-bdan qqazen dihin deg wasif i d-bdan? Deg wasif i d-bdan qqazen, ad d-alin ama d daki. Tura, kunwi d amezwaru i txedmem dakini, yak, wakini? D waki amezwaru i nxeddem daki. D amezwaru i tɣezzem ass-akini deg ubrid-akini. Mbeɛd mi ara tɣezzem ad tpuzim inatn-akini, est-ce que ten-tɣellfem? Ah, bien sûr, nesɛa grillage, ad neɣlef, mbeɛd ad sen-nerr ltif, akken ad sen-nerr akal. Mbeɛd tessuddim-ten widak-inna, neɣ yesɛa kas? Ah, ugar yesɛa lejwa spécial i ccɣel akka. Racid, maɛlic ad tedduḍ. Pas de problème. Donc, amek i txeddmem diɣen, isem-ik leɛnaya-k? Rezqi. Rezqi. I kečč anta lǧiha? Draɛ Lmizan. Draɛ Lmizan. Xir nnas a xuya ṣḥab Draɛ Lmizan. Aɣ-id-awan aman, nekk lǧiha-agi n Buzgan. Da, ay Rezqi. Amek i tessuddim les tuyaux-agi izegzawen? Tura yesɛa lejwa, ad s-nekcem lejwa, yesɛa iris sdaxel, ad s-nesɛeddi lejwa s sdaxel. Mullen-aɣ-d la graisse spéciale. Ad s-nexdem cwiya la graisse. Ur yettɛeṭṭil ara. Ur yettɛeṭṭil ara. Ad s-nexdem cwiya la graisse. Mbeɛd ad neṭṭef atiyuna, ad t-id-ncid s lkab, ad nawi s machine. Ad t-nsers da, akken iɛeddi cwiya. Ad t-id-ibuṭi, ad iḥers s machine, tin ad yekcem ar daxel. Mi tesliḍ iṭerḍeq, dayen. Dayen. Safi, yewweḍ ar maximum. Ur yettɛeṭṭil ara akka tura, kunwi. Ah, nleḥḥu kan akka. Twulfem txeddmem akkagi. Ah, nxeddem. Anda txedmem akkit? Nxeddem yiwen akka i Friḥa daɣ-ina. I Friḥa? Ah. Hada ifili-nsen, hada lejwa-nsen. Voilà, tura. Hada kada dakin. Oui. Yeshel mbeɛd, yeshel, aywa. Twulfem-as la technologie akkin. Anta ccarika kunwi? RHB, RHB. Ah, ḥetta. Saji. Saji. Dak n Buzgan. N Buzgan. Wallah ma ẓriɣ, wallah ma ẓriɣ. Rebbi ma ẓriɣ. Saji. L'entreprise Saji, hein. Ah, Saji. RHB i s-qqaren, yak. RHB, yak. Baz lɛali, ad ken-iɛin Rebbi, inchallah. Donc, finalement, ṣḥab n Buzgan d Draɛ Lmizan ad d-yawin aman. Obligé. Hadi hiya. A xuya, ad ken-iɛin Rebbi, a Rezqi, a Racid, voilà, tanemmirt. Saḥit. Ad txedmeḍ internet. Nettoyer. Mbeɛd ad txedmem ccwa akkin.